Сывлӑх пулсан пурте пулать, ыттине туянатпӑр теҫҫӗ халӑхра. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Шел те ҫакна йышӑнмаллах. Юлашки вӑхӑтра пӳре чирӗпе аптӑракансен йышӗ ӳссех пырать. Ку шутра Чӑваш Енре те. Унччен ҫак чиртен республика больницинчи гемодиализпа донор пӳрин трансплантацийӗн уйрӑмӗнче сипленнӗ. Паян Шупашкарта Би Браун амбулатори диализӗн ятарлӑ центрӗ уҫӑлчӗ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Гемодиализ центрне нимӗҫсен Браун Авитрум компанийӗн инвестици проекчӗпе хута янӑ. Сиплев центрӗ Сывлӑх сыхлав министерствипе тата республика больниципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Малашне кунта пӳре чирӗсене хальхи йышши чи ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе сиплеме тытӑнӗҫ. Искусствӑллӑ пӳре аппарат юна тасатса кӑларса чиртен хӑтӑлма пулӑшӗ. Гемодиализ мелӗпе усӑ курса ахаль ҫынсене те сыватма пултараҫҫӗ, юна тасатса пурнӑҫа тӑсма пулӑшаҫҫӗ. Чӑнахах та эпир паянхи куна вот пациентсем, чирлӗ ҫынсем кам кунта килнӗ, эп калаҫрӑм, вӗсем калаҫҫӗ, кам виҫҫӗмӗш хут, кам тӑваттӑмӗш хут центра уҫиччен вӗсем уже амбулаторине килсе кунта ҫак процедурӑсене йышӑннӑ. Эпир те туйрӑмӑр, ҫак оборудовани ҫинче ҫак процедурӑсене илнӗ хыҫҫӑн шӑмшак ҫӑмӑлланнине, чир-чӗр айккинче тӑрса юлнине. Ҫавӑнпа та эпир шанса тӑратпӑр, пӗтӗм чирлӗ ҫынсем, кам почкипе чирлӗ ҫакӑнта килсе, 4 сехет пӗр процедура, ҫак процедурӑсене илсе хӑйсен сывлӑхне лайӑхлатасса. Гемодиализ мелӗпе сипленекен центр паян Раҫҫейре 18 кӑна. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр иккӗ уҫӑлмалла. Шупашкарта вырнаҫнӑ сиплев ҫурчӗ пӗр вӑхӑтра 186 ҫынна йышӑнма пултарать. Центр пӗр сменӑра 30 ҫын ытла йышӑнаять. Хальхи вӑхӑтра клиника чирлисене икӗ сменӑпа йышӑнать. Сентябрь уйӑхӗнчен виҫӗ сменӑпа ӗҫлеме тытӑнӗ. Пациентсем пире пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ. Вӗсем страхов территориальный фонд обязательное медицинское страхование ятлӑ. Вӗсем пире тӳлеҫҫӗ. Кунта ним те илсе килмест, куртӑр, наверное, же, да. Усен хӑйсен япалисем мар, эпир усене мӗн тумтир паратпӑр хӑйсем валли. Пӗр пирӗн оборудование одноразовый теҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне гемодиализ мелӗпе сипленме черете 158 ҫын тӑнӑ. Вӗсенчен 90-шне центра вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Йывӑр чирлекенсем вара унчченхи пекех республика больницинче сывалаҫҫӗ. Центра хута ямашкӑн пӗтӗмпе 300 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫурта ҫӗклесе ҫӗнӗ оборудовани туянма хыснаран 150 миллион, ҫӗре харпӑрлӑха куҫармашкӑн 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.